Om Swastiastu, alit-alit sareng sami, punapi gatra, alit-alit ibu sareng sami. Dumugi tata becek-becek kemantan nggih. Sadurung ibu nglantur ring materi, napike alit-alit sareng sami sampun nuning sirawastan ibu. Yening nenten-nenten, ibu pacang nyinah yang angga dumun nggih. Wastan ibu nikade Desi Bintang Maharani, alit-alit sareng sami dados manggil Ibu Desi. Inggih alit-alit ibu sareng sami sane mangkin sampun wenten wacana ring ajeng. Wacana puniki iraga baca sareng-sareng nggih alit-alit sareng sami. Wacana puniki mamurda melajah malabangan. Ngiring iraga sareng sami nguacen wacana puniki nggih. Melajah malabangan. Manuke pakuyu. Kedise nguci ciri galang kangin. Loh putri magebras bangun lantas ke paon. Di paon memene subeng awit megarapan. Iya dot pesan melajah ngelebengin jukut be teken sekancan dedaharan. Goh nasi apa gai mimi, loh putri macempleng. Yeh iluh, mimi ngai jukut kangkung misi utik-utik, bepindang teken tahu tempe. Kangguang acukupan dogen, nanging ketekane genep tur seger. Biu ane alapa teken ibapa dibi anggon pagenep apang manut bacakan 4 sehat, memene nyautin. Ngelantur keh alit-alit, uruken je tiang mi, tiang dot pesan bisa melabangan. Beh melah pesan kenah cenengi. Yen gitu, melah jukut kencanin luh, petikin malu kangkunge, yen suba pragat laut umbah bareng utik-utike apang kedas, lantas gaenang base. Memene ngurukin, suba suut ngencanin lakar jukute mara kencanin bene, memene ngelanturang. Loh putri ngawit melajah malebengan, kangkunge subetlah kapetikin lantas umbaha barang utik-utike. Ia mata tegar ngai base, bawang kesuna teken tabia kalte, kaimbuhin uyah teken sere, pinake basan jukut. Ngelantur buin masanin pindang bahan basa tomat. Suba jangkap reragine basan jukute gorenge. Suba makiken lebeng kangkunge teken utik-utike kapulang kaimbuhin yeh abede. Ajahan jukute suba lebeng. Ngelantur ngelebengin tahu teken tempene. Kagohen basa kesuna cekuh apang nyangluh. Pindange basanina basa tomat kakaput bandon lantas nyah-nyaha. Luh tegarang tinggalin nasine di mejikome. Yen suba ias adukin apang rata lebengne. Laut buin tekepin apang kanti lepah, memene ngajahin. Suba pada lebeng dedarane kasagiang. Nasi, jukut, bepindang teken tahu tempene suba pada mawadah kasagiang dur mejane. Maimbuh buin biu aijas. Lega atine lo putri maan melajah malebengan. Inggih alit-alit ibu sareng sami sampun usan iraga melajah nguacen wacana melajah malebengan punika nggih. Sampun patut pisan, sampun lancar nggih. Sane mangkin ring wacana melajah malebengan punika wenten kosa basa. Napike alit-alit uning napi manten kosa basa ring wacana melajah malebengan punika. Inggih sane kaping pertama wenten galang kangin. Galang kangin punika maarti ngedas lemah utawi semengan. Wenten masih magebras punika maarti engal-engalan. Lantur wenten megarapan punika maarti megae. Sekancan punika maarti saluwiring. Tur wenten kencanin punika maarti olah. Inggih napike alit-alit sampun nuning nggih.
Inggih sampun suksema nggih alit-alit sareng sami sampun duak-duak pisan nggih. Inggih alit-alit sareng sami sampun wusan irage ngenenin indik kosa basa sane wenten ring wacana melajah melebangan punika. Sane mangkin irage pacang melajah ngai lengkara indik kosa basa punika. Contoh lengkarane sane kaping pertama galang kangin. Sampun galang kangin gumine mangkin. Napi punika galang kangin adik-adik? Inggih patut galang kangin punika maarti semangan. Sane kaping kalih mage berasan. Putu setata mage berasan yening nyemak gae. Mage berasan napi alit-alit? Inggih patut pisan engal-engal nggih. Lanturang ngenenin indik sekancan. Imeme kaume ngalih biu. Perabotan sane kaaba oleh imeme sekancan blakas lan serampang. Sekancan api? Inggih patut pisan saluir nggih. Ngelantur kruna kencanina. Contone made semengan suba kencanina teken bapane. Kencanina napi alit-alit? Inggih patut pisan kencanin punika diolah. Lantur sane kaping untat nganenen indik megarapan. Bapa semengan gati suba mejalan megarapan. Megarapan punika napi alit-alit? Inggih patut pisan megae. Alit-alit sampun pada duak-duak nggih sampunang mayas-mayas melajah nggih alit-alit sareng sami. Inggih alit-alit sareng sami sampun duak-duak pisan niki. Lanturang irage ngenenin indik nyautin pitaken manut wacana punika. Pitaken saneka pertama punika wenten melajah apa ane do tanget teken luh putri? Napi alit-alit sareng sami? Inggih patut melajah malebengan. Sane kaping kalih wenten pitaken apa dogen basan jukute? Inggih patut pisan. Punika bawang teken tabia ngelantur uyah teken? Inggih patut uyah teken sere. Ngelantur ring pitaken kaping 3. Pindange isi nange basa apa? Basa apa alit-alit? Inggih basa tomat. Alit-alit sareng sami sampun pedas uning nggih sampun duak-duak. Sane kaping 4 nyen ane ngurukin luh putri megarapan sira adek-adek? Inggih memene. Ter sane kaping untat pitaken nyane perabotan apa ane anggona nglebengin nasi? Sira uning alit-alit? Inggih patut magicom. Alit-alit sareng sami sampunang mayas-mayas melajah nggih alit-alit sareng sami sampun duak tur sampun karesep materi sane kaajahen. Alit-alit sareng sami punika sampun duak-duak tur sampun karesep napi materi sane kaajahen ring rahina mangkin. Sampunang mayas-mayas melajah nggih alit-alit. Elingan ring dewek irage nenten dados sombong, nenten dados berbagi ilmu. Inggih alit-alit sareng sami sampun usan ibu ngajin alit-alit sareng sami ring materi puniki dumugi irage sareng sami lan alit-alit sareng sami setata becik-becik tur hayu nggih tur dumugi ibu sareng alit-alit kacunduk ring rahina benjang. Suksema atur ibu yening ibu wenten liwang ibu lunas ampura nggih. Suksema alit-alit sareng sami. Om Santi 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 Om.